sira ne'ebé maka kona ona despeza administrativa, liuliu husi ponte Kuluhun tun to'o ponte BJ Habibie. Nune'e mós husi rate Santana ba to'o Fatuk Bandeira nia sorin. Dezeñu ba Fatuk Bandeira nia sorin, rate nia sorin, agora iha tiha ona, iha Obras Públikas, tuir informasaun husi ministru nian, agora halo hela hotu ona. Hein de'it oinsá atu bele tau hanesan dezeñu. Parte ba Pasar, eis-Pasar Senggol nian, dezeñu de jardín ne'e tau tiha ona. Mas sei iha mudansa. Primeiru liu atu haree uluk maka barrajen, barreira, tahan, tembok penahan mota nian ne'e. Ida-ne'e maka prinsipál, urjente liu. Ida-ne'e mak sei book iha fulan ida-ne'e nia laran. Kompañia sira agora prepara hela ona. Se la semana ida-ne'e, iha fulan ida-ne'e nia laran ne'e, konstrusaun ne'e bele la'o ona, para depois ita bele haree dehan fatin sira-ne'e ita sobu tiha, ita husik hela lae. Portantu, nia la'o tuir ninia programa, tuir ninia planu, para depois ita labele, komunidade sira haree hela dehan orsida ita sobu tiha, ita husik hela, ita la kleur, la kuidadu, populasaun tama fali, ita buka fila fali. Mas agora lae. Agora ke hotu, ida-ne'e depois ita halo fali. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.